Ah, abah aku ni ado-ado bae. Ah, pening aku dah. Ah. Apo, Bang? Apo dio pulo gaya kau ni, ah? Bang, aku lagi ngikut duo wong baru lagi. Jadi aku tejingok rapi dan sangar, Bang. Baiklah jadi. Eh, sangar-sangar dak cak ini setelan. Ah, dah. Salah jadi, Bang. Ih, salah lah, malu-malu ke bae kau. Mano, At, budak duo ikok yang kau rekrut baru tu, At? Tak tahu, tak datang dari tadi. Assalamualaikum. Salam. Nah, ini dio, Bang, budaknyo, Bang. Bentuknyo mak ini galo, At. Aneh-aneh. Baik, kamu tak tahu ini aku ngikutnyo dari warnet, Bang. Pinter ngehack Facebook mak-mak yang galak ngomen pedes. Beguno, beguno. Nah, kalau yang ini? Aku dapat di Kampung Baru, Bang. Kenceng nian joget dio, Bang. Nah, aja dio, Bang. Untuk ngimbangi kito bejugit. Nah, itu. Masuk. Masuk, eh? Masuk. Jadi ya ni, Apo? Aku ado visi foya, misi foya untuk kamu. Wow, foya, foya. Iyo. Jadi, abah aku ni kan sakit. Dio ini pengen brengkes tai burung punai. Makan tai? Dak tahu mau, pokoknyo itu harus ado. Karena kalau itu dak dapet, aku dak dapet warisan. Di mano ado burung punai sini, Bang? Kau berejo lah kamu, eh. Cak mano taunyo, pokoknyo kamu dapet tai burung punai. Kita nyari di Google, eh. Baik, baik, sambil berjalan kita. Cepet ini. Yo. Lemak nih punya anak buah lolo deh. Oh, itu dio burungnyo, mantap. Iyo pulo. Wah, sendal. Cuk, bagus ni. Wih, biasa ngambil masih ngambil sampah. Jadilah bagus. Burung dapet, eh. Ini. Sudah bawa. Juma. Oh, iyo, iyo. Masih ingat kan, Bang? Woi, masih ingat Juma. Sally, ye. Abah ni manggil kamu ke sini ni. Abah ni alhamdulillah sehat. Jadi, masalah warisan itu untuk kamu berdua tetap Abah ejoke. Tapi Abah minta sikok, jangan tahu kakak kau Amir itu. Ya. Men kakak kau Amir itu dak katik ambahan nian itu. Itu makan tahun nian budak itu. Ya. Pokoknya kamu diam-diam bae. Alhamdulillah, Bang. Ya. Ya, Abah sehat-sehat bae lah, Bah, ya. Iya, iya, iya. Pokoknya aman lah, insyaallah aman Abah ni. Oh, sehat. Doa ke panjang umur Abah ni, ya. Amin, Bah. Iya, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek Daus yo. Eri Gondrong. Pak Eri polisi yang galak masuk TV, eh? Iya, betul, Pak. Sini, Pak. Sini. Itu yang galak di medsos itu, nah, yang galak nangkep-nangkep budak-budak begal itu. Iya. Coba, coba, coba. Iya, Pak. Iya. Duduk, duduk, Pak Eri, duduk. Yo, Cek. Duduk. Oh. Gimana, Cek? Sehat? Oh, sehat. Iya, iya. Aku tidak ada sakit idak, dasar bae bekuyuk-kuyuk ni. Iya, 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 iya. Ngapo idak disprei ke spring bed ni, Cek? Bantal idak disarung bantal ke? Aku memang sengajo nian. Karno idak sprei ni, ini kan barangnyo bagus. Lemak makenyo. Aku beli di Icon Store Kipazu Sofa. Oh. Yang pertamo, idak pake sprei be lemak tiduk sini. Oh, nyaman. Rebahan nyaman. Terus sengajo idak aku sprei ke, biar tetanggo tahu ini di baru. Oh, gitu. Masuk akal. Iya, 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 iya. Apo dio cerito Pak Eri datang ke sini ni? Jadi, Cek, ini, Cek. Heeh. Amir tu anak kamu, ya? Iyo, anakku yang tuo. Oh. Kaget dulu, Pak Eri. Aku paling dak galak nian berurusan samo polisi ni. Pasti Amir ini ado masalah ini. Aku dak galak, aku di Pak Eri berurusan samo polisi ado masalah. Ini masalah apo nian, Pak Eri, anak aku tu? Jadi, Cek, ini, Cek. Amir ini maling burung punai aku. Astagfirullahalazim, la haula wala quwata illa billah. Oi, makan takut nian budak itu. Oi, dah. Nyusah wong tuo nian. Mak mano cerito dio maling burung itu? Aku kalau pager dipijaknyo dak jadi masalah. Iyo, iyo, iyo. Sangkar dibuangnyo dak jadi masalah. Nah, iyo, iyo. Cuman yang jadi masalah aku ini, burung aku tu dipencet-pencetnyo perutnyo. Burung apo tu? Burung punai, sampe keluar tai. Oi, dah. Aku tu maaf, aku tu Pak Eri. Memang aku nyuruh dio nian, tapi bukan maling burung. Aku tu nyuruh mbek ke taek burung. Aku ngidam brengkes taek burung punai. Oh, jadi Cek yang nyuruh Amir maling burung itu? Idak, aku mbek taeknyo bae. Lah. Oi, dah Amir ini dah. Otaknyo. Berarti keno, Cek, 5556 kamu ini. Apo itu, Pak? Yo, ikut serta. Ai, nak ditangkap, kagek mati dalam sel. Dak ditangkap, inilah otaknyo. Ai, maaf ke bae lah. Mak mano jadi, Pak Eri? Ai, sudahlah, Cek. Kalau cak itu, kagek aku temu talin pulo, nangkep kamu. Ye? Oh, ya, oh, ya, waalaikumsalam, ya Allah, Pak Eri. Alangkah baik kamu, Pak Eri. Ya Allah, mogalah kau cepat jadi perwira, Pak Eri. Ya Allah, itu dah wong baik dah. Oi, kakak kau di pulo. Oi, dah.